tej części Afryki bardzo rzadko kursują samochody. A ja dzisiaj rano pochwaliłem się, że łapanie stopa jest łatwe, jak jesteś biały. Aha. Nieważne biały czy czarny, nic nie jedzie, to nic nie jedzie, zobacz. No i mam bardzo mało wody i mam 130 km do tej miejscowości. 130 km to dużo, cholera jasna. O, osiołek. Może osiołkiem podjadę. Osiołkiem jeszcze na stopa nigdy nie jechałem. Fantastyczna noc w tym hotelu, wyspałem się w wygodnych, kulturalnych warunkach, 2 razy wziąłem prysznic, szorowałem się jak szalony, po czym ręcznik był i tak czarny, jak się wycierałem. Jem super śniadanko, jest świetny hotel, do 10 muszę się stąd zwinąć, ale szczerze mówiąc chętnie bym został. Zrobiłem jeszcze pranie, wyszorowałem te wszystkie ciuchy, były po prostu czarne, także jestem odświeżony na najbliższe 2 dni, no i można jechać dalej. Przede mną kolejna część drogi, no całkiem długa trasa, ale myślę, że ją zrobię spokojnie. Wczoraj ten kierowca jechał właściwie do stolicy i mogłem z nim jechać, no ale to by było bez sensu, tak na jeden strzał przelecieć całą trasę. Nic ciekawego by mnie nie spotkało, na pewno bym nie nocował w takim zarąbistym hotelu, więc lepiej sobie skracać na odcinki. Nawet jak ktoś jedzie dalej, jeżeli się nie śpieszysz, to ciśnij tylko do odpowiedniego odcinka, bo na miejscu czekają cię nowe kolejne rzeczy. Jestem w miejscowości Konzo i zanim się stąd wydostanę dalej na stopa, to postanowiłem się jeszcze parę minut przejść. Tutaj jest bazar, wielki targ, ale dzisiaj o tej godzinie jest pusty, jak widzisz. No i zobacz, to jest ogromny rolny market, czyli wszyscy ci ludzie z tych wiosek tu przyjeżdżają i sprzedają zwierzęta, rośliny, dużo zboża, aczkolwiek dzisiaj, jak widzisz, jest pusto. Wyobraź sobie, jak to musi fajnie wyglądać, jak jest dzień targowy. Dzisiaj nie ma tego dnia, chociaż tam coś tam handlują, coś tam sprzedają jeszcze. W ogóle to ja jestem tutaj jedynym białym i cały czas wszyscy zwracają na mnie uwagę, wszyscy zaczepiają. W poprzednich krajach afrykańskich, w jakich jeździłem, nie było aż tak, jakby to powiedzieć, silnych reakcji na białego człowieka. O właśnie. Tak. No i nie da mi ponagrywać. Zobacz, jak ci ludzie tutaj mieszkają, jak funkcjonują, jak pracują. Głównie to są ludzie z wioski, którzy przyjechali sobie tutaj posprzedawać swoje mango. Fajnie ono to wygląda, takie porozdeptywane. Dzisiaj puchy. Większość stoisk zamknięte, sprzedają końskie ogony, czy tam krowie raczej. Mięso, muchy, upał około 40 stopni. Postaram się pozaglądać wszędzie, gdzie się da. Jeżeli tylko mnie będą przepuszczać i pozwalać w ogóle przejść. Bo na razie to lekko nie jest. Przejdę trochę od tyłu, może tam będzie spokojniej. Chociaż cały czas za mną idzie kurde grupka ludzi. I coś chcą. No i tak to właśnie tutaj życie wygląda w tych afrykańskich miasteczkach. Większość ludzi nie ma pracy. Nie ma tu żadnych ubezpieczeń społecznych, niczego takiego. No i co wyprodukują, to sprzedadzą. Na wsi jest łatwiej i fajniej. Natomiast w mieście życie jest cięższe, ponieważ oni nie mają czego produkować i z czego żyć. Na wsi zawsze się utrzymają. Co nie zjedzą, to sprzedadzą. W mieście pełna lipa. Wszyscy to tutaj powtarzają. Generalnie Etiopia jest biednym krajem i z tego przecież Etiopia słynie. Natomiast po tej sytuacji tych 2 wojen, pierwszej wojnie domowej plus drugiej wojnie z Sudanem, no generalnie nastąpił potężny kryzys i tym ludziom żyje się jeszcze gorzej. Czyli można powiedzieć, że żyje im się 3 razy gorzej niż do tej pory, a do tej pory żyło im się bardzo ciężko. Natomiast te plemiona i ludy pierwotne, które gdzieś tam są zaszyte w buszu, o ile mają duże stada krów i kóz, to żyją całkiem znośnie. To bydło jest drogie i oni są w stanie spokojnie z tego się utrzymać. Czyli sprzedać to, co chcą sprzedać i mieć jakieś pieniądze na produkty, których sami nie są w stanie wytworzyć. Natomiast całą resztę przeznaczają na konsumpcję i na rozmnażanie tych zwierząt. Cała sztuka tych ludzi, jeżeli chodzi o przystosowanie się do życia w tych warunkach, polega na tym, że oni nie mają wielkich wymagań. Widziałaś te chaty murzyńskie, w których byliśmy. Tam po prostu jest skromnie, ale wystarczająco. Tu się coś odbywa, nie wiem po co ci ludzie tak stoją, zaraz zobaczymy. Ewidentnie coś tu się dzieje. Rzucili buty. Chyba w tym jest rzecz, tak. Oni czekają na nową dostawę. Czyli to wszystko, co ląduje w tych darach i tak dalej, później jest sprzedawane
i ci ludzie czekają w kolejce, żeby się na to rzucić. Są nowe worki, jeszcze nie rozpakowane, no i oni właśnie czekają, aż chłopaki rozpakują worki i będzie można sobie kupić jakieś produkty, ponieważ wszystkiego tu brakuje. Zobacz, jest nowa dostawa towaru, wszyscy czekają. Towar oczywiście używany, mamy do wyboru albo chińszczyznę, albo produkty z darów, z lumpeksów, jakieś takie rzeczy. Generalnie to, czego się ludzie w Europie i w Stanach pozbyli, to tutaj jest później transportowane i sprzedawane. To jest niesamowite, że ci ludzie nie mają pracy, ale mają czas. Stoją, rozmawiają, czekają na coś. W ogóle czas dla nich nie istnieje. Tak samo nawet w hotelu. Zamówienie jedzenia, czekanie na opłatę, to wszystko trwa i trwa. Dla nich po prostu jest to niezrozumiałe, że my gonimy i śpieszymy się. Szkoda, że dzisiaj nie jest dzień targowy. Dzisiaj też jest to święto, więc może w święto oni po prostu nie pracują. Wyobraź sobie, jak tutaj musi tętnić życie w momencie, gdy handelek kwitnie i gdy wszystko tutaj buzuje. No ale może i dobrze, bo ja zaraz muszę ruszać dalej. Natomiast gdyby tutaj handel się odbywał, no to pewnie bym się zapuścił na parę godzin. A tu są te buty robione z opon. Zobacz, pan kroi opony, paseczki i robi te buty. Oni mówią, że te buty mogą wytrzymać wiele lat. No i w sumie to myślę, że tak jest, ponieważ no, materiał z opony jest dosyć wytrzymały i oni to robią solidnie, tak żeby to długo wytrzymało. Więc jak kupisz sobie takie buty z opon, no to elegancko możesz sobie w nich pochodzić. Nie jest to zbyt zdrowe, oczywiście, ponieważ opony, no wiadomo, to jest materiał toksyczny, ale na pewno jest to wytrzymałe. Oni generalnie ekologią się nie przejmują. Powiem jednak szczerze, że ja w Etiopii czuję się, no nie powiem, że zagrożony, ale nie czuję się tak w 100% bezpiecznie, ponieważ no tutaj jest tak trochę inaczej. To jest kraj pogrążony w 2 wojnach, tutaj jest bardzo biednie i ci ludzie to, o czym marzą, to to, żeby się stąd po prostu wydostać. Więc można powiedzieć, że są dosyć mocno zdesperowani. No i tyle. I to powoduje, że można się spodziewać różnych rzeczy. Aczkolwiek nie miałem żadnej nieprzyjemnej sytuacji, więc uważam, że wszystko jest w porządku. Bardzo chciałem przetestować ten autostop, zobaczyć jak to będzie i co się stanie. No i zobaczyłem. I wychodzi na to, że po raz kolejny utwierdziłem się, że podróżowanie autostopem jest przyjemniejsze, ponieważ masz dużo miejsca w samochodzie i nie musisz się cisnąć. Więc wczoraj podróżowaliśmy z tym kierowcą fajnie. No i to jest ciekawe, że w sumie wystawiasz kciuka, wychodzisz na ulicę, zatrzymuje się kierowca i proponuje, że on cię zawiezie gdzieś. A ty w pewnym momencie stwierdzasz, że okej, skorzystasz, ale tylko częściowo. Więc gdybym pojechał z nim, już bym dzisiaj był w Addis Abeba. Nie byłbym tutaj i nie wydarzyłyby się te wszystkie rzeczy, które się wydarzą. Natomiast wydarzyłyby się inne rzeczy. Niewiarygodne jest to, jak bardzo wpływa to na życie, każda taka decyzja. No właśnie, dzieci nie widziały białego, dzieci nie widziały kamery. No i to jest atrakcja. Siedzę sobie z miejscowymi, jem pączka, piję kawkę. Wszystko za 40, a 40, moi mili, to jest złoty 20. Złoty 20, żyć nie umierać. Etiopia jest bardzo tania i bardzo przyjemna. A tutaj miła pani mnie obsługuje. No to z przyjemnością zjem deserek przed ruszeniem w dalszą drogę. Ruszam z miejscowości Komso, która jest bardzo fajna, bardzo przyjemna. Taka nie za duża, nie za mała, kompaktowa, z pięknym, potężnym rynkiem, dużą stacją autobusową i mega turbo wypasionym hotelem w cenie 30 zł za dobę. Z bardzo dobrym śniadaniem, jak się okazało. I teraz gonię w stronę Arba Minch i zobaczymy jak to pójdzie. Idę już jakieś 20 minut, próbuję się wydostać na rogatki, ale jeszcze nie przejeżdżał żaden samochód w ciągu tych 20 minut, więc ruch jest żaden. Same motorki, parę tuk-tuków, no i pusto. Zobaczymy jak mi to dzisiaj pójdzie. Idę na totalnym luzie, dokąd dojdę, dotąd dojdę. Wszystkie dzieci zaczepiają mnie o pieniądze. Cały czas. Także niestety tak to wygląda. No ale trudno. Taki urok, trzeba to zaakceptować, trzeba się wyluzować i nie zwracać uwagi po jakimś czasie. No w końcu cierpliwość się opłaciła. Pół godzinki i siedzę w tirze z chłopakami. Gonią, wiaterek wieje, jest wygodnie, a mijał mnie jeden autobus, to mu powiedziałem, żeby spadał. No i chyba dobrze zrobiłem. Ciśniemy do Arba Minch i jedyne chłopaki, co znają, to mówią jest, to jest właśnie to, co mówią po angielsku. Cała reszta mowa ciała. I na tym polega podróżowanie stopem. Patrz jak on zasuwa. Paka
na zegarze, na tych zakrętach. Szybko tam będę. Takim tempem to może i do Adic do dzisiaj dojadę, a to w sumie byłoby nieźle. Chociaż też bym ten Arba zobaczył, tylko czasu mało. Jeszcze pomyślę. Dziwnie się podróżuje z ziomalami, którzy nie mówią niestety po angielsku. No bo kurde, takie milczenie krępujące dla nich widzę. Ale dla mnie trochę też, więc muszę się troszkę od tego odprogramować. No nie mówią, to nie mówią, no możemy się uśmiechać, coś tam pokazywać. Chociaż wiesz, jak jedziesz 7-8 godzin z kimś i się nie odzywasz, to do dupy historia. No ale tak to jest, no słuchajcie, ja znam angielski, więc jak oni nie znają, no to nie znają. Ale za to zawsze zrobimy sobie fotkę, wyślemy jeden drugiemu i jest gitara. Chłopaki skręcali do mnie, przesadzili do jakiegoś busika i za 3 zł mnie teraz dowiozą do miasta, to już niedaleko zostało. Potem się żadę cisnę busikiem. Ale generalnie autostop lepszy, bo szybciej, gonisz szybciej niż busem. Ale za to busem z lokalesami można chwilę posiedzieć, też fajnie. Ja pierdzielę, nie chcą mnie wypuścić. Kamera, To święto zatrzymało mnie w tej miejscowości, droga była zablokowana, poszedłem na chwilę nagrać, no i mój transport pojechał, dobrze plecak zabrałem. No i co, chwila, moment, następny tir, jedzie gość. What's your name, brother? O, Angolem, nice to meet you. No i Angolem mnie podwozi tirem, no w którym jest klima, więc jest bardzo, bardzo przyjemnie i chłodno. I to jest super, bo ma taką akcję, że ma klimę włączoną i okno otwarte. Wiezie jakiś potężny towar, jedzie powoli, no i ciśnie w stronę Arbaminch, więc jadę z nim. Wygodna kanapa, miło, sympatycznie, rewelacja, fajny gość się zapowiada. Nie mówi niestety po angielsku, ale to nic. A w tej wiosce trafiłem na chłopaczka, który mówi po angielsku i on mówi, że na setki ludzi, którzy tam mieszkają, tylko on mówi po angielsku, nikt inny. Więc wyobraź sobie jaka akcja, więc był bardzo zainteresowany poćwiczeniem języka i pogadaniem ze mną, więc było super. No i kolejny raz nagrałem to ich święto, bardzo duże, fajne. W ogóle muszę Ci powiedzieć, że łapanie stopa w Etiopii to jest bardzo prosta sprawa, pod warunkiem, że jesteś białym człowiekiem. Oni mówią, że to jest niemożliwe, żeby ktoś się zatrzymał i nie chciał pieniędzy w ogóle za podwózkę. A generalnie to żaden tir się nie zatrzyma, jak lokales zatrzymuje. Natomiast tutaj jest taka sytuacja, że
na te wszystkie podwózki, które miałem, to były pierwsze samochody, które jechały. Czyli szedłem drogą, mijały mi jakieś motorki, tuk-tuki, sruki, inne historie, które się nie nadają. Po czym jechał pierwszy samochód, wyciągałem rękę, od razu się zatrzymał. Nie było tak, że przejeżdżali, ignorowali, tak jak to jest w innych krajach, tylko po prostu momentalnie się zatrzymują, zabierają. Więc to jest dla nich ciekawe. No, inną kwestią jest to, że w ogóle nie mówią po angielsku i to jest popocik, ale no trudno, no, taki mamy klimat, nic nie będziemy wymyślać. Coś tam próbuję przy pomocy translatora, ale on ten ich język amharski bardzo źle tłumaczy. Generalnie w większości wypadków ludzie nie rozumieją, o co mi chodzi, jak tłumaczę przy pomocy Google Translatora. Więc dopalni ten translator. Natomiast no, ważne jest to, że ja się cały czas przesuwam na północ i idzie mi dużo szybciej. Bo Piotrek mówi, że utknął w Dżinka i dopiero dzisiaj o 10 wystartował z Dżinka, więc pół dnia mu pewnie zajmie dotarcie do tego miejsca, gdzie ja nocowałem. Tam już będzie wieczór, autobusów nie będzie. No i do Arba Minch na pewno dzisiaj nie dojedzie, a ja zaraz przejadę Arba Minch i jeżeli tylko ten pan jedzie dalej, a zakładam, że jedzie, no bo takim dużym samochodem to po co miałby tam się zatrzymywać, no to spróbuję pojechać maksymalnie daleko, tak zanim się ściemni, albo jak już się ściemni, do jakiejś miejscowości, gdzie znajdę jakiś hostel i tam przenocuję i później będę miał już powiedzmy jakieś 5, może 6, nie, trochę więcej, 6 godzin jazdy do 8, dobra, 8 godzin jazdy do stolicy. Ten jeden dzień spędzony tutaj w tym hotelu to był game changer. On naprawdę spowodował, że ja sobie wziąłem kilka razy prysznic, ciepły, zimny, jaki tam chciałem, posiedziałem na europejskiej toalecie, zjadłem porządne śniadanie w porządnej restauracji, miałem naprawdę bardzo komfortowe łóżko i tam wszystko było czyściuteńko, pięknie i od razu człowiekowi się robi lepiej, od razu nabiera człowiek chęci do życia. Najgorsza akcja to taka, że jak jedziesz na przykład cały dzień, trafiasz gdzieś w środku nocy, trafiasz w miejsce, gdzie nie ma ani toalety, ani łazienki, dadzą ci jakimś kubku, jakąś wodę, którą nie wiadomo co z nią zrobić. No i generalnie rano nie można wziąć prysznica i wstajesz rano, nie wiesz co ze sobą zrobisz, ruszasz dalej. Jeżeli w takim trybie działasz powiedzmy przez kilka dni pod rząd, no to baterie i akumulatory totalnie rozładowane. Dlatego ja preferuję właśnie robić tak, że patrzę sobie na mapie mniej więcej, gdzie dany tir mnie dowiezie, cyrkluję, która to będzie godzina, bo wczoraj przyjechaliśmy w nocy i było za późno. Gdybym przyjechał 2 godziny wcześniej, to byłby większy komfort, a tak to się kręciłem po nocy, po mieście i to było takie słabe, bo cały czas uważam, że Etiopia to jest raczej kraj niebezpieczny i o ile w dzień jest spoko, pomijając nachalność, szczególnie dzieci, które tam co chwilę proszą o pieniądze i tam cię szarpią i tak dalej, o tyle już po zmroku to tutaj się generalnie nie chodzi i miejscowi też tego raczej nie robią. To znaczy jeszcze zależy od miasteczka, ale tak jest, nie? Więc ja tam przyjechałem w środku nocy wczoraj, rozłożyłem się, wypocząłem i dzisiaj jadę i mam dużo energii. Zjadłem fajne śniadanko, wieczorem mam nadzieję zjem jakąś kolację i będzie gitara. A najważniejsze jest to, że przesuwam się cały czas na północ, cały czas. Po 50 km, po 70, po 100, ale do przodu. Więc cały czas jest fajnie i jest jeszcze w miarę wcześnie, pomimo że jedziemy bardzo powoli. To jest w sumie najwolniejszy stop, jakiego złapałem do tej pory. Ale jedzie mi się bardzo komfortowo, no, nie ma co narzekać. Gość jednak kończy w Arba Minch i tu mnie wysadził i niestety jeszcze na wjeździe do miasta, więc mam teraz do przejścia całe miasto, ale to nic, jest bardzo wcześnie. Spróbuję pójść na rogatki i coś tam zorganizować, a dalej będę próbował na północ. No i tu złapałem jednego ziomala, podwiezie mi 40 km do dupy, jak cię wysadzą na początku miasta, ale zawsze jak już się przebijesz, to łatwo znajdziesz transport dalej. Ciśniemy z nim, fajne auto, wygodnie, fajnie się jedzie. Patrz, co tu jedzą tutejsze krowy. Mango w nieograniczonych ilościach. Oni tu to wyrzucają i one się pasą na tym zamiast trawą. No szczerze mówiąc, mango to jest super historia. Gość mnie wysadził w połowie niczego. Kurde, idę już tak z pół godziny znowu. Zero samochodu, ani jeden. A to główna trasa.
No nic, będę łapał cokolwiek. Może jakiś bus, może jakiś autobus. Ale no zero ruchu. Kurde, nie wiem co jest grane. Tutaj rzeczywiście w tej części Afryki bardzo rzadko kursują samochody. A ja dzisiaj rano pochwaliłem się, że łapanie stopa jest łatwe, jak jesteś biały. Aha. Nieważne biały czy czarny, nic nie jedzie, to nic nie jedzie, zobacz. No i mam bardzo mało wody. No i do dupy. I mam 130 km do tej miejscowości. A z drugiej strony taki widok. 130 km to nie... to dużo, cholera jasna. O, osiołek. Może osiołkiem podjadę. Osiołkiem jeszcze na stopa nigdy nie jechałem. Ty, no zobacz. Ale fajnie biegnie. I zobacz, jakie piękne plantacje bananowców mijam, co? Piękne uprawy. Zbierają je i sprzedają za grosze. W sumie to nie wiem, jaka jest cena banana, bo za każdym razem inna, ale jem je tutaj na potęgę. Idę sobie już tak godzinę. Cienia nie ma po mojej stronie drogi. Nic nie jedzie. Wody mam resztkę. Oszczędzam jak mogę, ale się wpieprzyłem, bo do tej miejscowości Sodo idą dwie drogi. I ta idzie przy brzegu jeziora i ona jest trochę naokoło. I chyba to jest ta gorsza właśnie. A ta druga chyba nią wszyscy cisną. Więc może być niezły kanał, jeżeli Piotrek pojechał bezpośrednio tą drugą drogą, a ja idę tą drogą naokoło. No ale dobra, Jezu tam. Idę to idę. Zobaczymy co będzie. Jeszcze do zmierzchu trochę czasu jest. No kurde, ale nic nie jedzie. Żebym przynajmniej dojechał do jakiejkolwiek miejscowości, gdzie byłby nocleg. Ty patrz jakie uprawy, zaraz ci pokażę, zobacz. Ciekawe co uprawiają, nie? Tutaj do tej pory były bananowce, a tu jakieś pomidory czy coś. Może. Gość idzie za mną z maczetą i prosi o pieniądze. Co sądzisz o tej sytuacji? No i zobacz jak super, w końcu złapałem jakichś wioskowych ziomali i nie dość, że mnie podwożą, to jeszcze zaprosili mnie na kawkę. No i z tym właśnie pięknym zapachem. Yes, coffee. This one smell very good. What's the name of this? Itan. Titan? Itan. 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 Yes. Itan, to się nazywa Itan. Coffee? Gloves. Gloss? Gloss. To jest gloss. And this is chat. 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 A tutaj w ogóle jesteśmy w środku niczego. Wioska, siedzimy, wszyscy ziomale drinkują i my siedzimy razem. Yes. A ona się wstydzi. Yes. Jest. Wstydzi się. Tak czy inaczej. Pijemy kawkę bardzo słodką. Czat, to i to. Rewelacja. Kurde, powiem szczerze, że byłem tak zblazowany. Myślałem, że padnę na tej drodze. No i tu mnie ziomale zabrali i jedziemy sobie. Jeden z nich gada świetnie po angielsku. O, to ten. No i wiozą mnie do docelowego miasta, więc jest super. Bardzo fajni ludzie, wymienili się kontaktami, zapraszają na przyszłość i na pewno go odwiedzę. W ogóle fantastycznych ludzi to spotyka. No. What do you mean by this? Yeah, I explain you. Po 2 dniach spędzonych na autostopie znowu w miejscowości Sodo spotkałem Piotrka. No i to jest super, bo on jechał autobusem, ja cisnąłem stopem. Zmieniłem tych stopów w sumie kilkanaście. No i to była fajna przygoda, natomiast z racji tego, że czasu mam mało, no to teraz już musiałem podjechać do Addis Abeba autobusem, no i stwierdziliśmy, że jedziemy razem. No i jesteśmy teraz już w Addis Abeba. Przede mną właściwie 1 dzień na to, żeby jeszcze ogarnąć cokolwiek. No i bilet do Polski, więc przed nami 1 dzień zwiedzania Addis Abeba. No i spróbujemy zobaczyć tyle, co się da.